E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te dikha hari ki prvo glava ko Nevo Zavet. O Evangelie spored Matej, prva glava. Ama angleder te dikha so isi akate, samo hari mora te dikha anglal so sine. Znači, o Purano Zavet objasninela i istorija e svetoskiri, hem najviše e Izraeleskiri, neli? Taro sozdavanje, dži ko negde 400 berš angleder te bijangivol o Isus. Džanaja akana deka ko Purano Zavet isi razna vrste lila, neli? Isi, primer, istorija, isi psalmija, neli, ola tane sar gilja ili molitve. Isi o prorokija, so pišinge proročka lila. Hem ko sa akala lila taro Purano Zavet sine pišime razna bukja bašo Isus. Na direktno, na koristinela o anav leskoro, ama sepak šaj čitinea but bukja bašo Isus, čak ko Purano Zavet, ki sekoj glava skoro ko Purano Zavet. Ama sa adava završinela 400 berš angleder te bijangivol o Isus. Ko adala 400 berš, sar te phene, o Devel kjutinela sine, na ine prorokija, na ine neve lila tari Biblija. Ama akana ko Matej prva glava palem počminela. Znači, šunaja palem taro Devel. E akana, ako le te čitine taro početok, neli, mangea, primer, te čitine taro početok ko Nevo Zavet, ko Matej, odma isi tut akate nešto hari pharo, isi tut rodoslov. But anava isi, neli, hari pharo i te čitine. Ama akava i but važno, pogotovo e Judejconge, amenge da but i važno, soske dokažinela lenge da, amenge da, koj tano o Isus, deka ov i čačikano manuš tari istorija, nane akava samo legenda ili paramisa, hem deka isi le pravo te ovel o Mesija ili o Hristos, neli, o Spasiteli bičhavdo taro Devel. Dobro, znači prvo hari te dikha o rodoslov, nane te čitina sa, samo o početak hem o krajo mangava te čitinav tumenge. Pa posle, ako mangena, šaj te šunen o video taro Matej prva glava ili korkori te čitinen akava celo, ako dikhena ki web stranica romanibiblija.com, šaj te čitinen hem te šunen. Znači, i glava počminela agjaar. O lil taro rodoslov e Isuse Hristoskoro, čhavo Davideskoro, čhavo Avrameskoro. Znači, akate odma sikavela deka akava i jekh sar prodolžuvanje, prodolžinela pe taro Purano Zavet ko Nevo Zavet. Nane akava nešto skroz nevo, nego isi vrska adalea so sine poangle. E akate počminela o rodoslov. E Avrameske, znači, počminela e Avramea. E Avrameske bijasalilo o Isak. E Isakoske bijasalilo o Jakov. E Jakoveske bijasalile o Juda hem oleskere phralja. Znači, džanaja akala anava, neli? O Avram, o Isak, o Jakov. E akana o Juda. E Judaske bijasalilo o Fares hem o Zara tari Tamara, hem agjaar prodolžinela. Znači, akava i prvo. O Isus tano taro pleme, amen vakeraja pleme, bašo adava, taro pleme e Judaskoro. Taro leskoro pleme. E akate prodolžinela, but, but anava isi, hem ko krajo ko rodoslov pišinela agjaar. E Jakoveske, znači, akava i javer Jakov, e Jakoveske bijasalilo o Josif, o rom e Marijakoro, koj bijangja e Isuse, vakerdo Hristos. Znači, phralalen, phenjalen, akaja i linija taro Josif, e Isuseskoro dat ki phuv, neli, o Isus sine e Devleskoro čhavo, na ine fizički e Josifeskoro čhavo, ama o Josif sine o rom e Marijakoro, hem adaleske o Isus sine zakonski e Josifeskro čhavo. Interesno i deka isi akate ko akava rodoslov disave cajra, isi o caro David, isi o Solomon, isi e Solomoneskoro čhavo o Rovoam, isi dosta cajra akate. Znači, te sine panda cajra ko Izrael, taro Davideskiri linija, ko akava vreme koga bijangjol o Isus, šaj ine o Isus te ovel isto ko redo caro te ovel. Ama ko akava vreme Izrael sine telal ki vlast taro Rimjajna. Hem o Isus sine na caro, nego stolari. Leskoro dat o Josif da stolari sine. Zamislinen, phralalen, phenjalen. Kozom ponizingja pe o Isus. Mesto te ovel caro, mesto te ovel baro manuš, barvalo manuš, ov sine stolari. E akana na džanava dali o stolajra kergje o krstija, so koristinena ine o Rimjajna. Interesno i te mislina bašo adava hari. Džanaja deka o Isus ponekogaš sovela sine telal ko ćerina so ov korkori stvoringja. Ov i stvoriteli, neli? Džanaja deka ov sine žedno, mangla te pijel o pani so ov korkori stvoringja. Ov ulo sar bebe, ki dajake ko vogi, so ov korkori stvoringja. Znači, sa akala bukja ov kergja amenge, za da te šaj te avel ki phuv te spasinel amen. E akana so isi javer ko rodoslov. Spomninela štar džuvlja akate, neli, sa murša, ama isi da isto agjaar štar džuvlja, isi i Raav, i bludnica, neli, taro Erihon, neli, ko lil Isus Navin so poveringja ko čačutno Devel. Hem isi i Ruta, taro lil Ruta, so isto na ine evrejka. Isi isto agjaar i Tamara, hem isi i romni e Uriaskiri. Adaja sine i Vitsavaja, so o David, o caro David kergja preljuba laja, pa mudargja lakere rome, pa lela la sar romni. Neli, na ine sa sjajno. Mangela preku akala anava, ko rodoslov, te sikavel amenge deka o Devel koristinela različna manuša. Dali murš, dali džuvli, dali Izraelco, dali so nane Izraelco, dali sa ispravno, dali bludnica. Ako pokajnela pe, ako rodela e Devle, o Devel šaj te koristinel sekas. E akana, phralalen, phenjalen, isi panda jekh interesno nešto so mangava te vakerav tumenge bašo rodoslov. Ko 17-to stiho pišinela agjaar. Hem agjaar, sa o pokolenija taro Avram dži ko David, tale 14 pokolenija. Hem taro David dži ki preselba ko Vavilon, 14 pokolenija. Hem tari preselba ko Vavilon dži ko Hristos, 14 pokolenija. Znači, isi trin grupe, ki sekova grupa isi 14 pokolenija. Dobro, isi poviše pokolenija, so Matej ripingja. Ako dikhaja ko Purano zavet, dikhaja deka isi panda poviše pokolenija. Adava i nešto so but puti dikhaja ko Purano zavet, deka na pišinena sekogaš sekovo pokolenie. Ponekogaš ka vakerel baši nekaske dat, ama adava lafi šaj te značinel hem pradat. Znači, ponekogaš ripinena disave pokolenija, nane ništo čudno akate. Ama soske mangla o Matej 14 te ovel? So značinela adava? Prvo na prvo, sikavela deka o Devel kerela sa namerno, ko vreme, redovno. Točno agjaar sar so planiringja. Nane ništo slučajno ili neplanirano. Dujto, o Evreja koristinena ine o bukve isto sar broja. Sekova bukva predstavinela jekh odredimo broj. Ako genea o broja ko bukve so isi ko anav David, isi tut sa na sa 14. Ako kere i matematika, isi tut ko krajo 14 taro leskoro anav. Znači, palem ko akava da način o Matej povrzinela len, neli, o caro David e Isusea. sikavela deka o Isus tano o posledno caro, so ka avel tari e Davideskiri linija. E akana, phralalen, phenjalen, te prodolžina, te čitina o dujto delo tari akaja glava, bašo Josif, ka čitinav tumenge. A o bijanibe e Isuse Hristoskoro ulo agjaar. Koga oleskiri daj i Marija sine verimi e Josifeske, angleder ola te oven zaedno, arakhlisalili khamni taro Sveti Duh. A olakoro rom o Josif, soske sine pravedno, hem na mangela sine javno te ladžakerel la, mislingja te mukel la tajno. Ama štom alo leske ki godi odova, eke, e Gospodareskoro angeli javingja pe leske ko suno, hem vakergja leske: Josif, čhavo e Davideskoro, ma dara te le e Marija romnjake, soske o začnimo ki olate tano taro Sveti Duh. Oj ka bijanel čhavo, hem tu ka de le o anav Isus, soske ov ka spasinel ple narodo taro olengere grevija. A sa odova ulo za da te phergjol okova so o Gospodari vakergja preku o proroko, koj vakerela: Eke, čhaj ka ačhol khamni, hem ka bijanel čhavo, hem ka vakeren le Emanuel, kova ko prevod značinela o Devel amencar. A koga o Josif džangavdilo taro suno, kergja sar so zapovedingja leske e Gospodareskoro angeli, lelja pe romnja. Ama o Josif zapazingja e Marija sar čhaj, sa džikote oj na bijangja čhavo, kaske ov dengja le o anav Isus. E, akana, phralalen, phenjalen, akate dikhaja duj but važna anava e Isuseskere. Isi o Isus, so značinela o Gospodari spasinela, isi o anav Emanuel, so značinela o Devel amencar, solduj sikavena deka o Isus tano Devel, koj alo te spasinel ple narodo. Isto agjaar isi amen akate i titula Hristos, nane baš anav, nego titula Hristos, ili ko evrejsko Mesija, so značinela o pomazaniko, neli, o posebno spasiteli bičhavdo taro Devel. Isto agjaar akate dikhaja bašo Josif, deka nae le mir, mora te ovel pharo leske, phralalen, phenjalen. Mislinela so te kerel bašo adava so i Marija ačhili khamni, a ov džanela deka na sine zaedno. Znači, but baro ladžavo sine adava, ko adava vreme, ki adaja kultura. But mislingja, hem alo leske e Josifeske jekh ideja ki godi, te mukel la tajno. Neli, ov sine pravedno, pišinela, na mangla javno te ladžakerel pe, šaj čak te mudaren la, ov na mangla agjaar, nego odlučingja te mukel la tajno. Ama akaja ideja na ine taro Devel, nego korkori e Josifestar. Phralalen, phenjalen, dali amen ponekogaš keraja agjaar? Amen mislinaja, mučinaja amen, nane amen mir. Šaj našti sovaja taro misle. Hem ko krajo avela jekh rešenie amenge, so šaj nane šukar, šaj nane taro Devel. Ama, ake, isi ma ideja, ka kerav agjaar. A bistergjem celo vreme te roda mudrost taro Devel. Ov te sikavel amenge so te kera. Ov te kerel buti. Soske te puča ma man so te kerav, koga celo vreme isi man uzi mande okova koj stvoringja o nebo hem i phuv, hem isi le sa o mudrost, sa o znaenje, hem mangela te vodinel, ov i spremno te sikavel tut, te vodinel tut. Samo mora te rodav lestar, pa te udžarav le, hem te šunav le. Znači, o Josif mislingja but, alo dži ko pogrešno rešenie, ama o Devel bičhagja e angele te javinel pe leske hem te vodinel le ko pravo drumo. Znači, isi le e Devle milost spremo Josif. Me sijum but zahvalno, phralalen, phenjalen, deka me da, iako ponekogaš me korkori mislinava, hem kerava plajna mandar, o Devel džanela te popravinel man, te sikavel mange o pravo drumo, ov i milostivo, ov šaj te popravinel tut. Akate da dikhaja deka o angeli javingja pe Josifeske ko suno hem ov šungja hem poslušno sine, iako sine but nezgodno i situacija leske. Adava i, phralalen, phenjalen, oven saste, o Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.